Hem rapet chesong anokbe anokbepi atum, lapen ke nanglitum karju PS tin pen kevang ladak Langhemphi apujar along nangkedun korte ingjir marli lapen don marli rabangke atum aphan. Pini jasemet nanglitum angno nelitum kevang nangkok alam, election apor pini akumasi ilitum party a-candidate nangkele un-edet ajok, pini nanglitum aphan candidate ahisap pen nanglitum aphan lamthe kepajir kangji lapuson. Lasi ilitum ningkan 24 Karbi Anglong along national politics mate Congress a-government lapen BJP a-government kevang pen ajok, pini Karbi Anglong arat akeso si akan nangpeng tanglo. Pini labangso party amahang nangkethek nangkok. Pini Karbi Anglong along regional party atum kedamtang 1986 pen amahang thekplot pen 1995 MOU chetok 30 department vandet aphi, pini regional government ahut, pini ladak nanglitum si chinilo, Meghalaya border along choman atum jongsi lapu Karbi Anglong alongle dokok, pini hidi nangkeklem dokok pulo tangte regional party ahut ke alangtum sok nangkacherotji aphan akesung do. Pini alangtum kadokave ta chini labangso phurkimo. Seta pini sok nangkerot haihe aphi alam lo. Pini ladak Langhemphi along 20 nong AC LAC bidisar asutro aphan ta ilitum Khasi atum pen ereng husu nanglo. Sami lahai chobom nangpo alam kali, seta lahai alam kapangsamji pulo tangte itum regional party pensi pangsam nangkokji. Lasi itum ke ning isi, inghin isi do nangji. Khasi, Karbi, lapen ke Chomang, Bura, kaprek kaprek sanggicha akhai pune ladak jati so, Boro, Kosari pune itum ke jati tribal akhai an ke isivet si do nangji, ning isi. Lasi non abatai election ke campaign ahok ahak abangke, ilitum APHLC party pen abangke, Karbi Anglong Autonomous Council a-election ahut ke, ladak keche kebe atum ke election nangthurdun longle, keche kebe pusita, akaprek kaprek ajati aphan itum parore. Lapen ke, ladak council along, under asakuri kedo-an ilitum Karbi akhei, mate tribal akhei atum chelonglap nangji pu abangsi pini ilitum ahin pen ke prosar bomlo. Seta kehongdung a-Karbi arat, kehongdung a-tribal arat kapuji abang kompiklang apotsi pini election along samel lahai alam ta phurpon nangkok ketik seta pini theklonglo, pini ilitum West Karbi Anglong chot lapuson alam kaningje nang aret. Ilitum East Karbi Anglong lang anta, Dima Hasao lang anta, arnivang sa suri suri ilitum APHLC along ke join abangke pachimit mepinlo. Lapen ke la non abihu ke Karbi Anglong arat, mate Karbi Anglong tribal arat si kethur pu abangke vaidak pen pini nangtum aphan pachini ingtung. Lasi non boi, MP election abangke ilitum aparty pen haivetji pu abangsi pini ladak Langhemphi along kedo arat aphan same vaidak pen pachini ingtunglo. Lapen ke ilitum aparty haivetji, lapen ke hailo pulo tangte jasemet abangke main point abangke ilitum border area jasemet ingsamjin pen kedo longji, biha bepar keklem longji aphan chingki chingvai pedo ponji, lapen ke kaprek kaprek a-border along same itum mesen me-et pen kachingvai abang sai pedo ponji. Lapen ke ladak Karbi Anglong arlo kachingthur nangji monsam apharman same itum asar J I Kathar pini India along kangtuinei avoreng anghoi pensi retire kedamtang abang pusi pini Karbi Anglong election kakhela abang nangtum kadokave ta chinilo. Pini BJP along a-candidate itum langsenang, BJP along ke jasemet ladak thekser ser ke amonit ta do, lapen intellectual la political board a-leader tame do. Seta pini pi apot Amarsing Tisso aphan ticket pidet ke, pini itum munthi hur si keme. Alangli Congress a-government ahut ta EM anghoi kangtuinei nei si kangni. Pini non setting vai ta lake longle phelang kelang a-EM. Alangli Land and Revenue a-EM si tanglo, seta Karbi Anglong arat aphan mesen mesen patta pithekthelang. Pini neli methang ta patta kelongji aphan neli anisi ta press meet dolang, press meet dolang, ari press atum nangkarju neli thanlo. Mondol aphan neli poisa pilo penang an. Seta pini alanglitum labangso aputhak abangke Mondol atum ta chekrongkledetlo. Amarsing Tisso ahem damlo pulo tangte inghap chinang pupe labangso asui kedam nangji aphan pusi alanglitum Mondol ahin ta nongno pilo. Pulo tangte pini lason amonit aphan vote pi pen pehai lang ma? Alangliphan Karbi Anglong pen BDP a-candidate a candidate kadikla pensi alangli press, alangli Facebook live dam asian dak klem ho. Alangli pulo, arnisi hajong ta social media along klanglo. Article 244A, Karbi Anglong